Pakuan. Yeah, bitch, you got me fucked up. I don't know what's up. Pour that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out. In front of a whole crowd. We lose control now. Y'all take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe to find out who you wanna be. Subscribe je bawah nah. Like, komen bawah. Like, komen, subscribe. Oh, taruih leh. Assalamualaikum sanak, basobok liak sanak di channel Pramanobi. Jadi di kini lah sampai di final sanak. Ko Uda sadang manyapan layang tu di tabang sanak. Ko mini band sadang manyiapkan sanak, manumbok yang cabiak sabalum dibawa ka pancang. Kito taruih video ko sanak. Baa kajadiannyo dipancang layang ko atau ma tauan layang ko sampai dapek juara. Untuak sanak yang subscribe, mohon di-subscribe sanak. Ditekan loncengnyo sanak, tombol lonceng, supayo sanak dapek notifikasi update video terbaru dari channel awak ko. Untuak sanak yang lah subscribe, terima kasih banyak sanak. Jadi inset final lah diambiak dek Sipan sanak. Tingga awak mambaok layang ka pancang sanak. Ko Juni Band masih manyiap-nyiapkan sanak. Manumbok yang cabiak. Ko jaleh sanak. Layang awak patang yang masuk final. Duo-duo lapis lah. Ko yang ketek sanak, yang duo masuk final lah. Yang merek PH sanak. Ko sanak, joki awak sanak, bocil lah. Angkek bari, angkek bari. Nampak merek bari. Wah. Ka, ko sanak. Layang awak ketek masuk final. Adi sanak, layang gadang awak ka dinaiakan sanak. Lah dibaok samo Juni Band sanak, samo si Peri, guys. Jadi awak kabagian dapek pancang yang di pol A gitu sanak. Lambang merah dicotok di sanak. Semprot tu. Ko awak lagi manunggu urang yang ka mambaleh, tu urang baok banang je sanak. Jadi ko pol A sanak, tampek muko layang. Di sawah sabaliak tu jaleh sanak, pol B nyo sanak. Siko sanak. Pol B nyo sanak. Jadi layang yang gadang awak dak jadi dinaiakan doh sanak, angin dek kasak nah. Beko awak caliak angin dek sanak, tu manaiakan layang. Ko pol tampek urang baukia sanak. Jadi di final ko sanak, naiaknyo layang ko ndak baronde lah sanak. Ciek pol ko untuak beko jadi layang-layang yang masuk final ko misalnyo 200 layang-layang sanak. Dibagi duo sanak, untuak pol A, untuak pol B ciek. Waktu manaiaknyo terserah sanak. Yang penting ciek layang-layang ko diagiah ciek genset sanak. Jadi pas maukua tu, diagiah gensetnyo ka panitia sanak. Jadi sakali maukuanyo, ndak bisa duo kali doh, kayak sabalum ko, kayak sabalum final ko sanak. Sanak, untuak keamanannyo lai dipaga dek panitia pancang sanak. Jadi bebas. Mari, mari. Di layang ketek wak bantuak dinaiakan sanak, lah dibaok siko. Lah diunjuangan semua jenis band sanak. Jadi sanak, layang wak ka dibaleh lah sanak. Ko lah diansua magantang onang sambia mambaok layang dek jenis band sanak. Angin agak kasek uleh sanak, jadi agak banyak pertimbangan untuak manaiakan layang. Takuiknyo beko kejadiannyo kayak layang yang warna, layang wak Pariaman Hobi tu sanak. Beko kok putuih banang sanak, tanayo lah. Kolo ni, kolo. Lah dibaleh layang wak sanak. Langsuang wak baliak pek manuik dah sanak. Jadi, ko sanak. Wak kaja Bang Nek langsuang. Pakuan. Kasih jalan. Hati-hati. Hop. Jadi gaduah. Jadi gaduah. Satu, dua, tiga, empat. Habis. 28. Salah ini. Di layang awak masih proses maloro sanak, maninggian layang supayo dapek angin polos sanak. Sadang kawan samo Bang Nek sanak. Tabek tu, layang tu, ha. Ado urang mangawan tu. Satu, dua, tiga, empat, habis. Masuk, masuk. Masuk. Ah, ini tu kawannya, mah. Ini tu kawannya, jangan. Kuning, kuning. Awas. Up, kuning. Up, kuning. Putiah apa tagak, putiah? Iya. Oh, iyalah. Siapa sampai tiga? Peringatan. Satu, dua, tiga, empat, habis. Jadi, sanak, Bang Nui lah baisuik-isuik ka arah Pancang, sanak. Nah, ko sadang maraso-raso angin. Jadi, untuak samantaro nilai tertinggi di Pancang, ateh namo layang Bocah Ajaib, sanak. Nilainyo 35 sampai saat sekarang ko, sanak. Itu kan di ateh 35, 36. Bolos nyo lai. Ko di Pancang alun ado layang yang masuak, sanak, sampai kini. Masih raso-raso angin beserta, sanak. Di layang ko baru masuak, sanak. Bebaskan. Jadi, di final ko panitia lumayan banyak di Pancang, sanak. Sekitar limo urang. Anak sekitar limo anam urangan, sanak. Dua, tiga, empat, habis. 10. Bei jan sampai layang, ado, nilai tinggi, jan. Tolong sadio genset sabalun layang masuak. Jadi layang awak, Bang. Masuak ka Pancang. Ko sadang duko samo panitia. Bebaskan PH, PH. PH. Layang sadang di Pancang, sanak. PH bebaskan. Eh, nyepek angin lah, bialah. Nah, berapa itu, nah? Oh, lah. Hati-hati. Mimpi lah 35 lo. Peringatan. Satu, dua, tiga, empat, habis. 12. Jadi, layang awak yang baru masuak ko 12, sanak, nilainyo. Diturunan Bang Nek lah, sanak. Iyo, dah, dah. Cek gin buah dia. Pengen dia. Gas. Gas. Lapar jalan. Hati-hati. Peringatan. Satu, dua, tiga, empat, habis. Boleh. Iyalah, pokoknya dua udah jadi itu dah. Jangan lupa subscribe. Subscribe. Subscribe.